Karibu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩna wĩkwatyo kana watinda nesa na kĩwĩoo kyaku kĩendee o nesa. Kũvikĩĩa vau ũmũnthĩ twĩ wa kana, matukũ nĩ 26, mweinĩ wa 6, mwakanĩ wa 2025. Nĩtũkũmbanĩsye maũvoo kauta mevo, maũvoo meũkonia maandamano ma mũthenyanĩ wa ĩyoo, ũndũ maũndũ methĩiwe mailyĩ na ũmũnthĩ, ũndũ atongoi kĩvathũkany'o meentha maineenea ĩũlũ wa maandamano asu, ũndũ mavĩtũkana, amwe maikwata mbau maandamano asu, angĩ maileana namo. Kwoou maũvoo asu twĩ namo katĩ wa maũvoo angĩ. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda aalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko kwa oyu nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. CS Murkomen kũweta andũ mbee wa 10 nĩmowaiwe ĩyoo maandamanonĩ, Kindiki ayumanĩa maandamano asu. Atongoi ma ũlei kumanĩa syĩko sya ene nthĩ kũũmĩw'a na kũawa nĩ volisi maandamanonĩ kwĩ ĩyoo. Mũsyĩ wa mwanake ũla ũwaiwe nĩ volisi maandamanonĩ Matuu na MCA wa vaa Billy Ndawa kwenda aki. Na President Ruto kwĩkĩa saii mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka ũũ, Finance Bill, na kũtw'ĩka mwĩao. Vilingi wa maũvoo. Karibu yu nĩ ũmanyĩthye na no ũtũme ũtũmani ĩũlũ wa maũvoo ala ngwĩthĩwa ndiũsomea kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na o ĩngĩ maũvoo aa makwate ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla mũtandaonĩ wa Facebook Mũtongoi TV na mũtandaonĩ wa YouTube Mũtongoi TV Stock FM Official. Maũtũmani maku nĩngwĩtha ndimasoma. Twambĩĩe. Ene nthĩ mbee wa 10 nĩmanowaiwe kavindanĩ ka maandamano ala manatwaiwe isionĩ kĩvathũkany'o kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Angĩ 400 maikwata mawũmĩsye na imwe sya viasala kũyĩwa na kwanangwa. Minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen aineenea kauntinĩ ya Ilovi kavindanĩ kala wathũima isio ila ikwatie wanangĩko syĩvo viasala sya ene nthĩ, nĩwaweta kana nĩmakũendeea na ũkunĩkĩli mbeange kũmanya wasyo ũla ũkwatĩkanie kavindanĩ kau. Nake mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwaumanĩa vanene maandamano asu ma ĩyoo, na ala waweta kana nĩmeetie wasyo mũnene, aitũla mũtĩ imwe sya ndongoi sya kanisa na atongoi kwa kũmekĩa vinya amũika kũtwaĩsya maandamano asu. Kindiki aneenea kũya Kambu, Kibwezi East, kauntinĩ ya Makueni kwĩ ũmũnthĩ. Angelina Mose nũkũlivoti. Aineenea mũsyĩnĩ wa Ilovi ĩtina wa kũtwaĩsya ũkunĩkĩli isionĩ ila ikũnĩkie vanene nĩ maandamano ma mũthenyanĩ wa ĩyoo, Murkomen nĩwaweta kana andũ mbee wa 10 nĩmavikĩie kũawa, na angĩ mbee wa 400 mevo maovisaa ma volisi kũkwata mayũmĩsye, na imwe sya viasala kũvunzwa na kũyĩwa kavindanĩ ka mĩatĩanĩo ĩsu. It does not matter. It does not matter the circumstance that anyone loses a relative. Even if your relative was a robber, even if your relative was a thug, it's still painful. It's still very painful. And therefore, we condole with all families that lost their loved ones yesterday. It does not matter if the investigation will show that some of them were trying to get into police armory, they wanted to steal guns, they wanted to do what. It is not their families that wanted to do so. Therefore, their families and their loved ones still feel the pain that everybody feels when you lose your loved one. And therefore, we want to say we send our condolences to their families, and we want to say that we feel your pain. It's painful to lose a loved one, and we'll do everything, especially in cases where persons were innocent, to ensure that necessary investigations are done and justice is served in every situation. Murkomen yu nĩwaweta kana mũvĩa ũũ wa ũsesei wa nthĩnĩ nũkũendeea na ũkunĩkĩli nĩ kana kũmanya wasyo ũla weetiwe nĩ maandamano asu ma mũthenyanĩ wa ĩyoo. Kavindanĩ kau, nake Inspector General wa volisi Douglas Kanja nĩwaweta kana nĩmakũvikĩa kũmosea matambya ma kĩ-mĩao ing'endilĩ ila ilikĩlĩĩlye maandamano asu na kũtwaĩsya wanangĩko wa malĩ ya mwene nthĩ. And I suspect the burning of police stations was supposed to help the coup plotters make a statement that there is no country and that there is no authority. So that is why you see they want the guns and they want police uniform and they want to show that the uniform is degraded, so that there is no authority in the country. That is the entire mission of what happened yesterday. And therefore, as I said, we will take firm action to ensure that the nation is in safe hands. To the criminals who are involved in causing mayhem to our country, we are coming for you, and you must have your day in the court so that you can be able to answer to your criminal activities. O na wĩ o vo, mũnini wa President Kithure Kindiki aineenea ngalĩko sya Kambu nĩumanĩe vanene amwe ma atongoi ma makanisa kũmekĩa vinya amũika kũtwaĩsya maandamano asu vandũ va kũtavany'a vata wa kũlũlũmĩĩlya mũuo. Lakini kuna makanisa mengine kupitia taarifa zao walichochea vijana kuwaweka hamaki na kuwaambia wako na uhuru wa kufanya lolote watakavyo. Hao makanisa, mimi ningetaka niwaulize leo, kama ile kazi tuliona jana ndio yale mambo walikuwa wanataka ifanyike. But I want to confirm, I have been in politics for a while, but I want to confirm that what happened in Kenya yesterday was the most violent and the most anarchist day that we've ever had since the 2007 post-election violence. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo nĩ ta wa Angelina Mose. Twĩ maũvoo meũkonia atongoi na maandamano, ndongoi sya ngalĩko ya ũlei itongoew'e nĩ Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na Fred Matiang'i nĩsyaumanĩa vanene syĩko sya maovisaa ma volisi kũnyamaasya o na kũvikĩĩa kũaa ene nthĩ kavindanĩ ka maandamano ma mũthenyanĩ wa ĩyoo ma kũlilikana amũika ala mooaiwe maandamanonĩ mwaka mũvĩtu. Maineenea kana maineena kavinda kala mathokea ala manakwatie maũmĩsye sivitalĩnĩ mũnene wa Kenyatta kũya mũsyĩnĩ wa Ilovi, atongoi aa ĩngĩ nĩmakũlya silikalĩ ĩmekĩe mbĩnĩ ethĩwa ĩyona nĩmo manaũngamĩe maandamano asu. Caleb Kyalo na ĩlivoti. Nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na andĩki ma maũvoo, aa nĩmendaa silikalĩ kũeka kũvongela ngũĩ nthĩnĩ wa maũndũ meũkonya thayũ wa mũika ũla ũnaandamana na kwenda mbee masyoke nginya syĩko sya mwaka mũthelu sya kũaa mũika na kũnengane livoti yĩ na wĩthĩanu ĩũlũ wa kĩla kyaendeeye na kĩla kĩendeeie mũthenyanĩ wa maandamano ma ĩyoo. Let's go back and have an open public inquest on everything that has happened before, because sometimes things happen, and when it's an opportune time, they are misused for political purposes. The three of us who are standing before you here have served as cabinet ministers before, and the Honorable Kalonzo Musyoka has served as vice president. We need to be true to our responsibilities and come forward and speak to the public and share the information that we have, so that these things are not used for politics. Na kwa sababu ya yale ambayo yalitokea jana, it is now enshrined in our country's history that the 25th of June, going forward, is a day that Kenyans will be looking at as one of those public days that we honor, like Madaraka Day and other days, the day of the Kenyan youth. And as I said yesterday, going forward, it will not be celebrated in infamy of the type we have witnessed, but it will be honored, and the future generations will be very proud. O ĩngĩ, Matiang'i nĩwenda silikalĩ weke ũmailĩĩla mavĩtyo ma kũkwata mbau mũika na kũvangĩthya maandamano, na vatili yake kũmasikata, ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. It's very clear. As a lawyer, I can tell you that facts speak for themselves. We saw what happened when the Albert Ojwang demonstrations were happening. Even the goons themselves came out confessing. So please don't drag the opposition into things that are as plain as daylight. We know it. They will, of course, try and attempt to do this and the other. But even lying or insinuations require a little bit of intelligence. These things are very good. So we know where. And or actually, even lying requires a bit of common sense. Yes. Because the question is this. Ask yourself this. And by the way, we shouldn't make excuses about public responsibilities. Yeah. So if the opposition are organizing these things and causing this, unangoja firimbi ya nani kukamata hao watu wa opposition? Eh, kamata wote. Yeah. If you have facts about it, you are saying so and so is funding this, so and so is funding. Why are you telling us the story? It is a statecraft 101. Yeah. Government officials, whether they're cabinet ministers or anybody, should never, ever, ever, ever make allegations. Why? Because they have the instruments of power, they can act. So they make allegations and tell you, wananchi, to do what? Because you cannot arrest those people. Instead of telling us it's so and so is doing this, why tell us, arrest them and take them to court. Nĩmenda imwe wa ndongoi sya silikalĩ kũeka kũtanĩa na ene tangi, nũndũ makekwosa ĩvuso ya syĩko ite mbaĩlu, na ĩngĩ ĩvuso ya maandamano, na kũawa kwa mũika ũũ, na kũlikya ũteti nthĩnĩ wa kĩlĩngĩsĩnĩ. That we have state-sponsored groups. When President William Ruto toured Nairobi, I think he was here for 1 week. All the leaders saw the goons that came out, that were financed by both the president's team and the governor's team. 1 week, everywhere they went, we saw what the goons did. Many of them were seen being paid, lining up. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũisonga na mbee nĩ kana mbunge nene kwĩ ũmũnthĩ nĩyoosa ĩsaa yaima syĩkalonĩ sya ũmũnthĩ kũneenanĩsya maandamano ma ikw'ũ na wanangĩko ala makũsĩĩiwe kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo, mũthenya ũla wĩĩvanĩiwe kwĩthĩwa ne wa kũlilikana muutĩa wa maandamano ma kũleana na Finance Bill ya mwaka mũvĩtu, ĩla yatiie maininiva amũika 60 me akw'ũ mokonĩ ma maovisa ma volisi. Kĩkalonĩ kĩĩ, ayumbe mũlengonĩ wa silikalĩ ya broad base nĩmaneena kwa wasya mũlũmu, maiweta ateti ana nĩmo manaũngamĩte maandamano aa, vala menda silikalĩ ĩmwĩkĩe mbĩnĩ ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, maimũkonany'a na kũvangĩthya maandamano aa. Nĩ ũneeni ũla ayumbe kuma syamanĩ ila syĩ ũleinĩ oyu maũvũthĩĩsya, vala makũlya silikalĩ yĩthukĩĩsye maũnyungunyĩsyo ma amũika vandũ va kũendeea kũtũmĩa nzĩa nthũku sya kũaa kana kũũmĩsya amũika aa. Ben Mwaka nĩwatinda mbunge na atũtũmĩa ĩlivoti. I hope you have all seen the order paper. Nĩ ũneenany'a ũla kuma mwambĩĩonĩ wĩelekele kasĩlanĩ katheu ayumbe mũlengonĩ wa silikalĩ ya broad based wa kũmwilĩla mavĩtyo ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua ma kũsola na kũvangĩthya maandamano aa ma kwĩyoo ala makũsĩĩie ikw'ũ na wanangĩko wa malĩ ya mamilioni ma mbesa, maandamano ala manatwaiwe kaũntinĩ mbee wa 20. Nguthu ĩĩ ya ayumbe mũlengonĩ wa silikalĩ yĩtongoew'e nĩ ndongoi ala anini mbungenĩ, Junet Mohamed. It was not a Gen Z demonstration. It was a demonstration that was organized politically in this country, Mr. Speaker. And you can see where it happened. It took place in Nyeri. That is where Rigathi Gachagua comes from. It took place in Mathira. It took place in, what is, Kisii. I did say here last year during the impeachment process of the former deputy president that this is a dark man with a very dark heart. That is why, Honorable Speaker, we are asking the Inspector General of Police. It cannot rest at this. Nobody, not Kimani Ichung'wah, not Rigathi Gachagua, not the sitting members of parliament in this house, Honorable Speaker, who are doing this work, and some two senators, Honorable Speaker. And as the Honorable Junet Mohammed has said, if you look at the trajectory of violence and destruction that visited, you can associate that violence with a particular politician. Ateo amwe ma ayumbe ala me ũtetinĩ wa ũlei oyu nĩmavũthĩĩsya ũke wa ũno, meweta no nginya mathĩna mũkũlĩ ala amũika menda mathĩnĩkĩwe nĩ silikalĩ meanĩw'e mbee wa kwambĩĩa kũtũla mũtĩ ateti ana vate na ũkũsĩ o na ũmwe ũũmakonany'a na maandamano ano. I, however, would also like to caution, we need to be also talking about the issues that have been raised by Gen Zs. Let us not trivialize this thing. I've seen there's an attempt to try and malign certain individuals out of yesterday's activities. Mr. Speaker, this was spontaneous and it was done across the country. There is a lot of hopelessness. There is a lot of desperation. And this is the thing which we should actually be addressing. How can we help our other Gen Zs? How can we help the young people? We should not continue condemning other people who do not have instruments of power. Namo ayumbe mũlengonĩ wa kyama kyeũ kya DCP ala mekĩte kũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua mendee syĩtwa ya Gachagua ĩvetangwe vyũ ũneenany'anĩ ũũ, maiweta maandamano aa manatwaiwe isionĩ mbingĩ nthĩ nima. Nĩkwĩthĩwa ũũ nĩ wasya wa mũika nthĩ yonthe ũla silikalĩ yĩendee kũvũthĩĩsya. Was Honorable Rigathi in Homa Bay? Was Honorable Rigathi in Mombasa? Was Honorable Rigathi in Kakamega? Was Honorable Rigathi everywhere? The country is angry because the youth do not have a job. The country is angry because there's overtaxation. The country is angry because the government has refused to listen to them. Spika Moses Wetangula nĩwaumanĩa syĩko sya maovisaa ma volisi kũtũmĩa vinya ũvĩtũkĩte ikw'ũ sya mũika vamwe na ũng'ei wa malĩ ya ene nthĩ. Aiweta nĩ ũvathũkanu na mĩao na syĩko ii iyaĩle kwĩtĩkĩlw'a kũkitĩka o na vanini. Wetangula ena ene nthĩ manenge ndaĩa silikalĩ na kũmĩkwata mbau. The events of yesterday should alarm all of you and all of us Kenyans that we need to speak to each other and make our country safe. It is wrong, it's unlawful, it's unconstitutional and unacceptable. Kuma va mũsyĩ Nairobi, ndĩlivotea vilingi wa maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩ o maandamanonĩ nĩ kana mũthenya ũmwe ĩtina wa mũika kũtwaĩĩsya maandamano ma kũlilikana ene nthĩ ala matiwe nĩ thayũ kavindanĩ ka maandamano ma mwaka mũvĩtu, yu nguthu ya ayumbe nĩyeyumĩlya kuumanĩa ikw'ũ na wanangĩko ũla ũkũsĩiwe. Mũyumbe wa Yatta Robert Ngũi Basil nĩwenda maovisaa ma volisi ala maathie na mooa andũ elĩ kũya Matuu mekĩwe mbĩnĩ ĩngĩ. Aimũtũla mũtĩ ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, aimũweta ta we ũnaũngamĩe maandamano asu kwa kũĩva mbũlĩli. Ndeto syake iikwatwa mbau nĩ mũyumbe wa Kimilili Didmus Barasa, na ũla wenda Gachagua ekĩwe mbĩnĩ. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Ĩtina wa mĩatĩanĩo ĩla ĩkũsĩwe mũthenyanĩ wa ĩyoo, yu mũyumbe wa kĩlungu kya Yatta Robert Basil nĩwaweta kana maovisaa ma volisi nĩmatũmĩie vinya na kũaa amwe ma amũika, na maovisaa aya makunĩkĩlwa na kwoswa matambya ma kĩmĩao kwĩthĩwa maũmĩisye na kwatha amũika vandũ va ũmakwata na kũmasikatĩa makoani. Nosa mwanya ũũ nĩ condemn action ya polisi kũtũmĩa excessive force, nũndũ polisi me wĩa woo ũla etĩkĩlie, ta ve mũndũ kũvunzya sheria, polisi wĩa woo nĩ kũkwata mũndũ ũla watũla mĩao, lakini ti kũkĩta kũtũwaĩa syana, nũndũ ĩyoo polisi nĩmatũmĩie vinya woo kwa nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte, weethĩa nĩmatũmĩa vinya mavĩtũkĩthya kana mavĩtũka walany'o ũla ũnenganĩtwe kĩkatiba. Mwanyanĩ ũsu nĩsyoke nĩe OCPD, nĩtũkwenda asikalĩ ala manaathie anake asu makwatwe na matwawe kotinĩ kana mosewe hatua ya kĩmĩao, kana atanesa kwonany'a threat ĩtonya ũtuma ũtũmĩa ĩvuti. Kwoou kwa ala mekie kĩu, nĩngũkũlya OCPD ose walany'o wa kĩsheria na ahakikishe nĩmakwatwa na matwawa kotinĩ. O ĩngĩ, Basil ayenda namo amũika ĩla mekĩa mĩatĩanĩo methĩwe na mũuo, vate kwananga malĩ kana kũtolonga mũuo wa ene nthĩ ala angĩ. Na ĩndĩ nĩsyoke nĩ andũ makwa ma mũika nĩme, no ũseo naitũ twĩthwe tũyĩ enhance mũuo kana tũi preach peace. Nũndũ kĩsio kitũ vate mũuo, vai biashara syĩsa kũendeea, na vai maendeeo mesa kwonekana vandũ vena ithokoo. Mĩatĩano ĩno nĩyethĩwa ĩineenewa na ayumbe angĩ nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkany'o. Mũyumbe wa kĩlungu kya Kangundo Fabian Muli weta kana ve ateti malikĩle maũndũ ma amũika na kũmothothea kana kũmakony'a maũndũnĩ ma kwananga ũseseei na ũng'ei wa malĩ vaa Kenya. Hii maandamano imekuwa, Gen Z walikuwa na nia mzuri kitambo. Sasa watu wa siasa wamechukua, mtu wako 70 years, mtu wako 60 years, anajiita Gen Z. Unaona kwa barabara mtu wa 70 years anaenda kuiba duka ya mtu. Angalia vile Meru duka zimeibwa. Angalia vile Embu duka zimeibwa. Angalia vile Nyeri duka zimeibwa. Ni wezi wanajitoa nje, wenye wameshikana watu wa siasa kufanya Kenya inakaa kama banana republic. It is true, in our constitution we have the right for demonstration. But it's not, your right ends wakati una violate ya ule mwingine. Kwa hivyo hakuna mahali katiba ya Kenya inakupatia ruhusa kwenda kuvunja duka mtu. Nake mũyumbe wa kĩlungu kya Kimilili Didmus Barasa aiweta kana ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nũmũendee na ũtolonga mũuo na waĩlĩte kwĩkĩwa mbĩnĩ kwĩthĩwa ilasimĩthya ene nthĩ kwothothea ũvungũlo wa mũuo na mũno mũno kũũmĩsya ala mate ngalĩkonĩ yake ya kĩũteti. And we are also demanding the immediate arrest of our former impeached deputy president who has been on record sounding drums of war, inciting our young people against those who do not subscribe to his political ideology. The fact that most properties that were destroyed were from central Kenya, where it is perceived to be his stronghold to entrench his tribal tag, it is a clear indication that our former impeached deputy president has been mobilizing resources and mobilizing goons to descend on government properties and to particularly target those individuals, those businesses that are belongs to people whom doesn't subscribe to his stupid political ideology. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ĩtu ya kyeva nĩyĩkũmbĩlile ũtũi wa Ĩsaanĩ kũya Kakumĩnĩ Matuu Yatta kauntinĩ ya Masakũ, ĩtina wa mwanake wa ũkũũ wa myaka 21 kwa ĩsyĩtwa William Mũsyĩmi Mũtevu kũathwa na kũawa nĩ maovisaa ma volisi kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo maandamanonĩ ma kũlilikana amũika ala mooaiwe maandamanonĩ ma mwaka mũvĩtu. Mũsyĩmi, na ũla ũkũwetekana ta ũnaathiwe isasi itano ĩtheo wa ĩvu yake, andũ ma mũsyĩ na atũi matongoew'e nĩ nyinyia wake Victoria Mũtevu nĩmamũweta ta mwanake ũnaĩ mũuu na vala yu meenda aki yĩkĩke, na o ĩngĩ makũlya andũ ma ngoo ya ũlau mamatetheesye kũnenga Mũsyĩmi mathiko maĩlu. Kavindanĩ kau, MCA wa Matuu Judas Mbili Ndawa nĩwaumanĩa kũawa kwa Mũsyĩmi na mwanake ũngĩ nthĩnĩ wa maandamano asu ma ĩyoo Matuu ayenda aki ĩkwatĩkane kwa mĩsyĩ ya aũme asu elĩ. Ben Mũsaũ nĩ livota witũ kuma Yatta. Ũtũinĩ wa Ĩsaanĩ, location ya Kĩkũle, Matuu Yatta, kauntinĩ ya Masakũ, nĩwĩkũmbĩlĩtwe nĩ kyeva kũatĩanĩa na kĩkw'ũ kya William Mũsyĩmi Mũtevu, na ũla wĩ na ũkũũ wa myaka 21, na ũnaathiwe nĩ maovisaa ma volisi kavindanĩ ka maandamano ma Gen Z kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo sokonĩ wa Matuu. Mũsyĩmi, mwana wa kelĩ nthĩnĩ wa mũsyĩ wa nyanya, ewetwa ta ũnaĩ mũuu, na syumwanĩ kauta mbĩtũku anaĩ anambĩĩa kwonany'a mathĩna ma kĩlĩko. Ugonjwa wake ilikuwa tu ya Illuminati hii, alikuwa haongei, anakaa nini, kichwa yake inakaa hivyo. Saa hakuwa anafanya kazi hata yoyote. Tulikuwa tunamwangalia, saa tulikuwa tunampeleka kwa maombi huko kanisani, akaombewa na watu, na pastor. Saa kutoka hapo akakuwa, hata mbuzi yake tulikuwa tunauza saa tushughulikie hiyo ugonjwa yake. Sasa kutoka hapo, ndio hiyo jana alienda tu, akaenda kabisa. Nyinyia wake Victoria Mũtevu eweta Mũsyĩmi ta ũnaumie mũsyĩ kwakya tene atanyw'ĩte kyai, na vala ĩtina asyai make manakwatie simũ ya maũvoo ma kũathwa kwake, na ĩtina kũvikw'a sivitalĩnĩ wa Matuu Mission, vala ũnatiiwe nĩ thayũ aendee na kũkwata ũiiti. Wa huku neighbor wa kijana wa motorbike wa Nduri, wanachungia, wanajua huyu kijana. Saa kutoka hapo sisi tukaenda hospitali. Sasa alikuwa amepigwa hapo mbio. Ikatokelea mbele. Na hapo hospitali tulikuwa, daktari mwenye alimchukua alikuwa anatuambia mbele risasi zilikuwa tano na nyuma zilikuwa tatu. Yu mũsyĩ ũyũ nĩwaumya wĩtano kwĩ silikalĩ kũmaĩva ngalama, o vamwe na kũmatetheesya kũĩva ngalama ya ũiiti na mathiko. Ni serikali saa juu ni yeye walipiga mtoto wangu risasi, akaumia, akatuacha. Nataka kuomba saa wanisaidie na mtoto wangu, wanilipe mtoto wangu juu ni yeye walimuua. O kavindanĩ kau, MCA wa Matuu Judas Mbilindawa nĩwatũma ngethi syake sya ũkiakisyo kwa mĩsyĩ ĩno kavindanĩ kala etambũkĩte sivitalĩnĩ wa Matuu Level 4 kũkunĩkĩla ala manakwatie maũmĩsye. Kũu ayenda mĩvĩa ĩla ĩkonetye kĩ kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli na kũĩkĩĩthya aki nĩyakwatĩkana. Na nĩendaa nasye pole kwa asyai ala maisye syana syoo vamwe na relatives syoo, na ndyasya pole kwa ala maũmĩie makomete vaa sivitalĩ vamwe na family syoo, nũndũ ũwaĩtye mũndũ o naku wĩw'aa wĩ o mũwau, na ũseo uchunguzi wĩkwe, nĩ kenda tũmanye kana ve vandũ kĩmbwa kĩndũ kĩmwe kĩnakũniwe ũndũ kĩtaĩte ũkũnwa, nĩ kenda in case ve kĩndũ kĩmwe kĩnakũniwe na nzĩa ĩla kĩtaĩte ũkũnwa, ũla wĩmbwa e responsible ose hatua ĩla waĩte kwosewa, nũndũ no ũseo ithyonthe tũkasũvĩana. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Matuu Yatta kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na ĩndĩ nĩendete ũthyũmũonĩ, na nĩenda ũsisya amwe katĩ wa maũtũmani ala mwendee na kũtũma. Vaa ve mũndũ ũkwasya, ni uchungu tena sana kwa kuwa kijana akiwa ametoka shuleni na hata hamwezi ngojea afike home. Wale wote walihusika na kuua kijana wa shule wakae wakijua Mungu atamuulizia, na serikali kama imeshindwa na kufanyia Wakenya kazi, itoke yote, watu wachaguane tena. Ni Mike kutoka ngalĩko sya Chaume. Okay, nĩkwatya Chaume, ĩsu nĩ ĩla ya vaya Tala. Ve mũndũ ũngĩ nake ũkwasya, pamoja ngalĩko sya Kahawa Sukari, maandamano ma Kalonzo mayaoneka ĩngĩ, nĩmatelemile mũno nũndũ Kalonzo atangasie tene 25th June nĩ holiday, moona ta ngũĩ. Ona Eldoret maiviwe nĩ Gachagua, metĩkĩle andũ nĩmanoetw'e nĩ silikalĩ ĩno. Ũsu etwa Mũtongoi Patu, ngalĩko sya Kahawa Sukari. Ndũkathi vaasa, nĩngwĩtha ndĩsyokethya na maũvoo mbeange, na ĩndĩ maũtũmani maku ĩũlũ wa maũvoo ala nĩendee na kũũsomea, tũma kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ, ambĩa na ndeto Mũtongoi TV, na ĩndĩ mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye kwa oyu, ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 16 mwei wa 6 twĩ Makĩndũ New Sky Go Shops, kũthengeanĩa na Police Post, kũthengeanĩa na Total Petrol Station, lelũnĩ wa kũthi Wote. Wa kelĩ matukũ 7 twĩ Tala, kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 8 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 9 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54, kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 20 twĩ Masakũ Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 21 twĩ Ilovi Mũlolongo, kũthengeana na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Kalivũ ĩngĩ nĩendee na kũmanyĩthya. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwenda silikalĩ nene ĩkwate mbau silikalĩ sya kaunti ĩana kwa ĩana nĩ kenda itonye kũmũthũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Aineenea kũya Kĩbaũnĩ Mwala kavinda kala ũkũnenganae syĩndũ sya kũkĩlya ene nthĩ ta mbũi, mĩio ya nĩma na tũswii twa ngũkũ katĩ wa syĩndũ ingĩ. Ngavana Wavinya nĩwathingĩlĩĩla vata wa silikalĩ sya kaunti kũnewa ilovia sya kwĩana kũtonyethya mũtiũko kwaĩla. Brian Mwendo na ĩlivoti. Aineena kavindanĩ kala wakomana na ikundi kĩvathũkany'o kĩsionĩ kya Kĩbaũnĩ Mwala kũinenga syĩndũ sya kwĩyũkĩlya kĩũkwati syĩvo mbũi na tũswii, Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaweta kana kethĩwa President William Ruto akaĩĩa silikalĩ sya kaunti mũvothi wasyo ũndũ vaĩlĩte, mathĩna kauta ala mekũmbĩlĩte amũika makavikĩĩa na kũthela. Na niulize national government, mukileta pesa chini vizuri, pesa za devolution, zile functions zote mumetupatia, mukileta zote chini vizuri, hawa vijana tutawashika vizuri, tutawapatia kazi na Kenya itanyamaza. Mwandu Wavinya ayelesya kana maũthũkũmi maingĩ makonetye mwene nthĩ makwatĩkanaa silikalĩnĩ sya mĩtiũko na ikanengwa ilovia mbeanu mavata maingĩ ma ene nthĩ nĩ kwĩanĩw'a. In the counties is where the rubber meets the road. If the national government commits itself even more to work with the counties and ensure that the counties are well empowered and given the budget the way it should be given, there will be a change. There will be a change in this world. Because Kenya ni Kenya, lakini hawa watoto, Kenya iko kwa hewa, si ndio? Kenya iko hapa nini? Chini. Kenya iko hapa mashinani, mahali watu wako. Vaa Ngavana Wavinya aithingĩla vata wa silikalĩ ya Kenya Kwanza kwĩthukĩĩsya mavata ma mũika ma Gen Z na kũnengwa mwanya wa kwĩyĩelesya kwĩsĩla nzĩa sya maandamano ma mũuo. Wavinya aiweta kana maandamano methĩĩtwe mailikĩlwa nĩ mbũlĩli, na nĩkyo kĩtumi kwĩthĩĩtwe kũikũsĩĩwa nduuthĩ. Serikali kuu, ni vizuri kukaa na hawa vijana na kuwasikiza. Wakitaka kufanya maandamano, kuna wa pale Kenya walifanya maandamano peacefully. Wengine wakakuja wakaingiliwa na goons. Hii nchi ni yetu sisi wote, na wale wengi ni hawa vijana. Kwani ni nini? Hata kwa nyumba yako lazima usikize watoto wako, si ndio? Lazima usikize watoto wako. Hawa watoto tuwasikize, tusaidiane. Brian Mwendo, Mũtongoi TV, Masakũ. President William Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩweekĩa saii mĩtalatala ĩtatũ kuma mbungenĩ nene na vala yatw'ĩka mĩao. Mĩtalatala ĩĩ nĩ vamwe na ũla wa kĩnandũ kana Finance Bill ya mwaka ũũ wa 2025, wa kelĩ nĩ Appropriations Bill, na wa katatũ nĩ Supplementary Appropriation Bill 2025. Kyathĩ kĩĩ kyatwaĩĩw'a State House mũsyĩnĩ wa Ilovi. Mwĩao ũũ wa kĩnandũ wĩtetheesya kũmantha silingi bilioni 30 sya kũũngamĩa bajeti ya silingi trilioni 4.2 ya mwaka wa ũthũkũmi wa silikalĩ wa 2025-2026. Elina Mũsangi nũkũtũelesya mbeange. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kyatwaĩĩswe State House kwĩ suo, Mũsumbĩ William Ruto nĩweekĩe saii mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa silikalĩ wa 2025 kwĩtw'ĩka mwĩao. Ĩseso ĩla ĩvikĩtwe nĩ mũnini wake Profesa Kithure Kindiki, Spika Moses Wetangula, Minista wa kĩnandũ John Mbadi, katĩ wa atongoi angĩ. The third bill to receive your assent will be the Finance Bill 2025, National Assembly Bill number 19 of 2025. The bill honors Your Excellency's commitment to the nation that there will be no new taxes in this financial year. The bill sets out fiscal interventions designed to enhance the business environment and reform the tax regime, making Kenya a more competitive nation to invest in. Among the seminal legislative proposals carried in the bill include the prioritization of the Kenyan worker within the fiscal framework through proposed amendments to the Income Tax Act, mandating the automatic application of employee tax reliefs and exemptions. Nĩ vala yu mĩradi ya maendeeo vaa Kenya ĩkũendeea na ũtwaĩĩsya ũndũ ũmwe na kwaĩlya ũthũkũmi mwakanĩ ũsu twathi wa silikalĩ, na ũla wambĩĩaa ĩtukũ 1 mweinĩ wa 7. Mũvea wa ũiiti nthĩnĩ wa mũtalatala ũũ nũvathĩwe kĩmanza kya silingi bilioni 133.4, no kenda kwaĩlangya ũiiti, ũndũ ũmwe na ũkwata mbau maovisaa ma ũima wa mwĩĩ. Was introduced following the approval of the estimates for the financial year 2025-2026. It was introduced by the distinguished member for Alego Usonga, once again, who is the chair of the Budget and Appropriations Committee. Your Excellency, this bill largely speaks to the policies of the national government with respect to the financing of various sectors. Ngalĩkonĩ ya ũĩmi nayo nĩyavathĩwa kĩmanza kya silingi bilioni 47.6 nzikayonĩ sya kwaĩlya na kwongela ngalata ũĩmi va Kenya. Hustler Fund nayo ndĩnatiwa ĩtina vala kĩnandũ kĩĩ nakyo kyavathĩwa silingi milioni 300. It is introduced in the name of the distinguished member for Molo constituency, Your Excellency. The bill, upon being published, went through extensive public participation throughout the country. We also used modern technology this time, using apps. The bill was considered, taking into account the views of the public, and passed by the National Assembly. Mĩvĩa yonthe nĩyavathĩwe ilovia nthĩnĩ wa mũtalatala ũũ, ũla kwa oyu nĩ mwĩao wa kĩnandũ wa mwaka wa 2025, 2026. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Twauma kwa Mũsangi, tũthi kwa Kyalo Onesmus. Amwe ma ma MCA mbungenĩ ya kaunti ya Kitui matongoew'e nĩ ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ĩsu, Harrison Maluki, nĩmavũthya kana nĩmathuthya silikalĩ ya kaunti ĩsu ũtongoinĩ wake Ngavana Julius Malombe yĩkĩĩthye nĩyamũthũkũma mwene nthĩ ĩtina wa mbunge ĩĩ kũvĩtũkĩthya mbajeti ya silingi mbilioni 14 ya mwaka wa ũthũkũmi wa 2025, 2026. Atongoi aa nĩmathanaa kũthũkũma wĩa woo wa kũlũnga ũthũkũmi wa ũkava wa silikalĩ kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya mwene nthĩ nĩwakwata aki yake ya maendeeo. Ones, tũelesye mbeange. Ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Kitui, Harrison Maluki, vamwe na nguthu ya amemba anyanya ma mbunge ya kaunti ya Kitui nĩmenda ũkava wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũthũkũmĩthya mbanjeti ĩla mavikĩe na kũvĩtũkĩthya ya mwaka wa 2025, 2026 ya kĩmanza kya mbee wa silingi bilioni 14, vala maweta mata mbunge yu me metho kũkunĩkĩla ũndũ ilovia isu siũtũmĩka nĩ ũkava wa silikalĩ. Ĩla ndonya kũkũlya mũvĩa witũ wa executive, nũndũ nĩtwamavĩtũkĩthĩsya budget ĩla nĩ andũ maitũ ma Kitui, nĩmahakikishe kana mbesa sya mwene nthĩ nĩsyatũmĩka nesa, nũndũ wĩa ũmwe mũnene witũ wĩtawa oversight, na oversight nĩ kũsisya kana mbesa sya mwene nthĩ nĩsyatũmĩka nesa. Naitũ ta ambunge ma County Assembly ya Kitui, nĩtũkwata speaker witũ kw'oko, nĩtũkwata ngavana witũ kw'oko, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtweka ĩla yĩtawa objective oversight vate na witch hunt, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa andũ maitũ nĩmathũkũma nesa na nĩma appreciate kana nĩmatũnga mũvea nũndũ wa maũndũ ala makwĩthĩa maithũkũma. Maluki aneenea kĩnza wa myako ya mbunge ya kaunti ya Kitui, vala ũneeni wake wakwatwa mbau nĩ mũnini wa spika Christopher Nzilo Nzioka, vala maweta kana wĩa woo wa kũnenga ũkava wa silikalĩ mbesa sya kĩũthũkũmi nĩmaminana naw'o, na yu nĩ maendeeo makwenda kwona vaa kauntinĩ ya Kitui. Mina ũvĩtũkĩthya budget ta assembly kwa niaba ya andũ ma Kitui, na twĩ forward executive, namo me wĩa wa kũmĩthũkũmĩthya kwa niaba ya andũ ma Kitui, nĩ kenda nayo mbunge na ambunge kũla masakuĩtwe makeke oversight, masye kana andũ ma Kitui nĩmathũkũmwa vala manaproposĩte, ũla ũndũ makwendaa, na ũla ũndũ ũnavangĩĩtwe, nĩ kenda wĩthĩe nĩtwatwaa Kitui kitũ mbee kĩ vamwe, nĩ kwĩthĩa vai county government ilĩ. County government ya Kitui no ĩmwe, ĩcomprisĩte county assembly na county executive. Nake MCA wa Ngũnĩ, Jeremiah Mũtũa, nĩwaweta kana mũvĩa wa ũiiti nĩwavathĩwa ilovia ila mbingĩ, ayenda Ngavana Malombe kũĩkĩĩthya ũvalũku ũla ũnakũsĩtwe masivitalĩnĩ ma kaunti ya Kitui ndwĩvo ĩngĩ kumana na ilovia ila syavikĩa na kwĩkĩwa mũvĩanĩ ũsu, ĩiweta kana wonzu ũla ũnakũsĩtwe masivitalĩnĩ ma kaunti ya Kitui nĩwaĩle kũthĩnĩkĩwa vyũ. Vena mbesa ila twekĩa katika mahospitali to improve those facilities, nĩ kana mahospitali namo manzĩe kwosany'a mbesa ũthĩte ongela kĩnandũ kĩtũ kya own source revenue. Na mbesa ii syakwatĩkana, mũvango wa serikali nĩ kũseũvya sivitalĩ syonthe sya Kitui County, wĩthĩe ũiiti nĩwongelekanganga. Kwoou ministry ĩno ya health and sanitation, twĩmĩa nũndũ yu mbanjeti ninyu mwakwata mbesa ila mbingĩ, tũikwenda kwĩw'a ene nthĩ ma Kitui makwendeea kũ complain na kũneenea makwasya ũiiti mũseo. Nĩtwamũnenge mbesa. Na mbesa ii twamũnenge, twenda kwona ũndũ siũthũkũma in the next one financial year. Nĩkwĩthĩwa muna CTC, ĩtwekalie nthĩ na governor na twoona program ĩno wĩsa kwĩthĩwa twamĩnenge mbesa. Na pesa tumepeana. Amemba meiweta kana yu me tayarĩ kwĩkĩa ũthũkũmi wa ũkava wa silikalĩ kĩthiminĩ ĩvindanĩ mavikie na kũvĩtũkĩthya mbanjeti ĩsu yĩ ilovia mbee wa bilioni 14. We have never failed on any occasion to do our work. Like you've said, my colleagues say, we are always the first to pass budget. So we always rise to the occasion to make sure that things are in order. So we have done our bit, and now we call upon the other arm of the government to do their bit, and Kitui will go far. Ĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea mũno Onesmus, na ĩndĩ twĩkomina na twĩmina. Na ũsisya o maũtũmani mavũthũ nĩ kenda wĩsĩthya nĩtwaminũkĩlĩlya. Nĩ kwĩ watũma ũtambĩa na ndeto Mũtongoi TV, ve mũndũ ũkwasya Erastus Didmus Barasa. Ve ĩvinda Didmus Barasa wakonanaw'a na kũaa mwanake ũmwe ngalĩko ĩsu, kũlya, "How comes anaongea kuhusu Gachagua?" Aya, ongea asya Barasa alipatikana na mambo ya mauaji. Sasa anaona Gachagua aje? Asu meneenea ĩũlũ wa ĩla livoti ya mũyumbe wa Kimilili Didmus Barasa, na ũla ũkwenda Gachagua ekĩwe mbĩnĩ nũndũ wa kwĩanana na Barasa kũũngamĩa maandamano ma Gen Z. Na ĩndĩ maũtũmani elĩ ngalĩko ya YouTube, Josephat Kitati na Shuku, wabunge wa serikali kutoka Central walipanga goons wachome police, court na magari ya county ili wamtafutie Gachagua makosa ashikwe juu wanajua akiwa hawarudi bunge. Na ĩndĩ inasemekana miili ya watu wengi imepatikana ndani ya Quickmart supermarket OTC. OTC, umepata hiyo habari? Na ĩndĩ Quickmart nĩmanengane valũa nthĩnĩ wa nyũmba sya maũvoo na maleana na maũvoo asu, masya vai kĩndũ kĩnakwatĩkana vo, vai mũthũkũmi woo ũnaũmĩa, ĩndĩ branch syoo ilĩ nĩsyo, kana mbonge syoo ilĩ nĩsyo ineethĩiwe syavithũkĩwa nĩ andamani mbũlĩli kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyo. Na ĩndĩ twĩvika vau nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo twĩthĩane wa kyumwa nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa twekĩwa yĩĩ, na ĩndĩ tũketha twĩneenanĩsya ĩũlũ wa maũndũ asu ma Gen Z manakĩtĩkie kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyo. Na ĩndĩ twoka vaa studio nĩtũngĩa mwanya kana mũvea mwanya ala mandetheesya kwaĩlya ũvilingi. Mevo andĩki maitũ ma maũvoo na Sharon Ndinda, ũla waalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, tiwa nesa kĩwĩoo kya kwaĩla.